إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ай бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأما بنعمة ربك فحدث». Хьайн Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш хьехаделахь. Хьайн Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш хьехаделахь, царна шукур делахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «انظروا إلى من أسفل منكم». Хьовсучу хенахь, хьайл лахарчуьнга хьажалахь. «ولا تنظروا إلى من هو فوقكم». Шайл аьтто болуш, шайл лакхарчаьрга ма хьежалаш. «فهو أجدر أن لا تزدروا نعمة الله عليكم». ТӀаккха герга ду шуна АллахӀ Дала шайна дина хила болуш болу дика белхаш. АллахӀ Дала шайна делла хила долуш долу ниӀматаш, уьш атта хетар дац шуна, уьш даккхий хетар ду шуна, бах, иштта шу хилахь. ХӀунда аьлча, мел хьо аьтто болуш волахь, мел ницкъ хьо болуш волахь, хьайл лакхарниг карор ву хьуна. Амма хьо мел хала валахь а, мел гаттонгахь валахь, хьайл гӀаддайниг карор ву хьуна. Цундела вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь а, бусалба наха стен тӀе нисбо аьлча, даимана хьайл лахарчуьнга хьажийла хьо, тӀаккха хастамаш бан атта хир ду хьуна, бах вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Таханлерчу замангахь а вай дукхах болчеран нийса бӀаьстенехь даьлла иза. Бусалба наха хӀора а шел лакхарчуьнга хьоьжуш ву, шел лахарчуьнга хьожуш берш кӀезиг карабу вайна. И шел лахарчуьнга вай хьовсуш делахьара, вай хастамаш алсам бина хир ма бара, вайгахь долуш долу ниӀматаш даккхий ниӀматаш хетта хир ма дара вайна. Ткъа вай лакхарчаьрга хьоьжуш хилар бахьана долуш, вайгахь дерг вайна ца го. Цундела нийса некъ муьлхарг бу аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна схьагайтинарг бу-кх: хьайл лахарчуьнга хьажийла хьо, хьайл гӀийлачуьнга хьажийла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан суннатехь нисдойла вай. Кхечу хьадисангахь вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من رأى من فضل عليه في الرزق والخلق». Кхолламца, дегӀан ницкъ бу цуьнгахь, я хаза ву иза, суна хӀун хаьа, я ризкъ аьттонгахь а, лакхара ву а хьоьлла аьтто бу цуьнгахь. И хьайна гиначу хенахь, «فلينظر إلى من هو أسفل منه», хьайл лахарчуьнга хьажийла хьо. Хьайл гӀаддайниг карор ву хьуна, хьайл заьӀап верг карор ву хьуна, лазарш хьийзош верг карор ву хьуна, нагахь хьо лазарш валахь, хьол гӀаддайна хьелахь верг хьуна карор ву хьуна, цуьнга хьажийла хьо, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу аятангахь: «وأما بنعمة ربك فحدث», хьайн Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш дийцалахь, бохуш долчу оцу аятангахь, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга кхойкху, ша шайна делла хила долуш долу ниӀматашна ойла яр, цу тӀехь хастам бар, цу тӀехь шена шукур даре кхойкху АллахӀ Дала. «فنشكر الله قولا كما نشكر عملا». Вай дешций АллахӀ Далла шукур дан, вай Ӏамал-Ӏибадат, вай леларций АллахӀ Далла шукур дан. АллахӀ Дала иштта шен ниӀматаш хьехадаре кхайкхи вай. Муха ду те АллахӀ Делан ниӀматаш хьехадар, муха хир дара аьлча, ахь алар ду хьуна: «АлхьамдулиллахӀ, ма дика доккху вай». Хьоьгахь хало елахь а, хьоьгахь гатто елахь а, этте олу-кх ахь: «АлхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх АллахӀан». Ма дика Ӏаш ду-кх вай, ма дика Ӏаш ду-кх вай бохуша, ахьа муьлххачу хьолехь делахь а, хьо «АлхьамдулиллахӀ» бохуша, иштта и хилар ду хьуна, Делан ниӀматашна ахь шукур дар а, Делан ниӀматаш ахь хьехадар а. Ахь эр дац хьуна: «Тхан гӀаддайна, тхан дан хӀума дац, тхуна орца вала стаг вац, ва, оха хӀун де те?» бохуша, иштта ма олийла ахьа. Иза нийса дац хьуна. Цундела, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен ниӀматаш хьехадойлаш, шен ниӀматаш шукур дойлаш боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайна ниӀмат делчи, и ниӀмат шен лайна тӀехь ган лаьа шу АллахӀ Дела. Масалан, АллахӀ Дала хьуна аьтто биний, хьуна тӀе духар, хьайна хазниг духар эца аьтто бинехь, хьуна АллахӀ Далла дукха деза ша хьуна бина хила болуш болу аьттонций, хьуна тӀехь хазниг духаргара. Нагахь санна АллахӀ Дала юучуьнца, молчуьнца хьуна аьтто биний, яа а, мала а, АллахӀ Далла дукха деза ахь хазна кхаллар, ахь яа езарг яар. АллахӀана ца деза хьуна, хӀан-хӀа, сан аьтто бац, сан хӀара дан аьтто бац бохуша, гуттар а, тӀаккха прибедняться дар АллахӀ Дела дезаш вац. Нагахь хьайн дош долчуьнца, эцуьнца тӀеюхийла ахь, юийла ахь, молийла ахь, тӀехууш хӀума хуьлийла иза, хьайн дош долу хӀумангахь ахь хастам барий, и хӀума эцуьнца хьайна ахь пайда эцар АллахӀ Дела и дукха дезаш ву-кх. وفي قوله تعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. АллахӀ Дала бохуш хила долуш долу кху аятангахь, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш ахь хьехаде аьлчи, أي بشكرها, оцу ниӀматашна ахь шукур делахьний, وإظهار آثارها, оцу шукур дара тӀенисвеш хила долуш долу белхаш хьайгахь хьагайталахьний боху. Оцу аятангахьа цхьа доккха гӀиллакх ду вайна хьагойтуш, бусалба вежарий, иза хӀун ду аьлчи, Делан ниӀматаш довзийтар. АллахӀ Дала хьайна бина хила болуш болу дика боху, ахь хьахабар, и хьул ца бар, эттехь ахь хастамаш бар, кхин тӀе а и ниӀматаш ахь дуьйцучу хенахьа, АллахӀ Далла хьалха хьесталуша, кхин чӀогӀа хьо ийманехь соввалар. Оцунна царний АллахӀ Дала суна а бина хӀоккхул аьтто. АллахӀ Дала хӀоккхул комаьршо йина-кх суна. Масалан, АллахӀ Дала хӀоккхул Ӏилма делла-кх суна. ХӀара Ӏилма доккха фадл ю-кх хӀара, деккха йоккха комаьршо ю-кх хӀара. Дала мукъалахь, хӀара дӀахьоьхур ду ас бохуш, мало ца еш, дӀахьоьхийлахь, Ӏамадойлахь, диканиг олийлахь хьайна хаахь, вониг ма де олийлахь хьайна хаахь, я хьайгахь аьтто балахь, таро елахьа, хьайга луш болу аьттонца царний гӀо дойлахьа, хьайн бусалба вежаршна, йижаршна цхьа хӀума чекхдоккхийлахьа, хӀуъа леладойлахьа, иза эцунга кхойкху эцу Делан ниӀматаш ахь хьехадаро. Амма бӀаьрмецигашна гӀиллакхаха гене догӀу вай эцу балхаца царний сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иза хӀун ду аьлча, бӀаьрмецигашна, комаьрша болчу нехан гӀиллакх ду шайгахь долу Делан ниӀматаш хьулдар. Церан шайга долуш долу ниӀматаш хьулдо цара, хӀунда аьлча шаьш ша адаман гӀо ца дарра, и къайладоккхуша, оцунна царний а шай дац, шай аьтто бац аьлла, оцунна царний а хьулдар. Бакъдолуша, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна хӀоранне а, муьлхха вай хьаваьккхичи а, мел гӀаддайна аьлла хеташ хуьлу волуш верг, вайх схьаваьккхичи а, АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматаш вайна цкъа а дагардалур долуш, я вайна цкъа а гӀуш детталур долуш дац. Оццул дукха ниӀматаш АллахӀ Дала вайна хьалуш, даиманна вайна дукхах долуш долу и ниӀматаш вай тергал деш дац, вай царна шукур деш дац, хӀетте а АллахӀ Дала Шен ниӀматаш хьалуш ду вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хьабоху: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Ша хьуна бина хила болуш болу дика белхаш, Ша хьуна беш хила болуш болу дика белхаш, Ша хьуна луш хила долуш долу ниӀматаш, хьо уьш гӀовш доху дагардан волавелчи, хьуна уьш гӀовш детталур дац хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И хӀун ду? АллахӀ Делан ниӀматаш, даиманна Делан ниӀматаш, Делан къинхетамаша вайна тӀеоьхуш болу дела. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу сийлахь волчу АллахӀана. Делахь а, оцу аятангахьа, и Делан ниӀматаш дийца аьлчи, цхьаболчеран нийса кхетам ца хилла талла. И хӀун ду те? Ахьа де хьайн бахам буьйцуш, оцу бахамца царний, хьайга болуш болу ницкъ царний, хьайн хьолаца царний ахьа дозаллаш дар дац хьуна цунах лууш дерг. Иза дац хьуна хӀокхунах лууш дерг. Элчанна цунах, АллахӀана цунах лаьаш дерг и дац хьуна, вайн элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах лаьаш дерг и дац хьуна. Бакъдолуша, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ниӀматаша, тӀаккха хьехаде боху хьуна муьлххачу агӀор. Оцун асарш хьайна хьайн дегӀаца царний ахь гучуягӀарца, цуьнан беркаташ хьайн дегӀаца царний ахь гучубахарца. Масалан, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла-кх: «إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده». АллахӀана дукха деза хьуна, ша шен лайна цхьа дика боху бичи, ша цунна бина хила болуш болу дика боху шен лайна тӀехь хьагучубалар дукха деза хьуна иза баха. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь вайна билгалдаьккхина, ша АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу ниӀматаш гучудахар, оцу юкъадогӀуш хилар шен бусалба вешин, шен бусалба йишин хьашт кхочушдар. Цуьнан гӀуллакхе хьажар, оцу АллахӀ Делан ниӀматаш нийса хьехадарх оцу юкъадогӀуш ду иза аьлла. И ден нехан хьашташ, АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу ниӀматаца нехан хьашташ кхочушдеш верг, иза кхана догӀучу къематдийнахь лазош долу Ӏазабах маьрша хир бу уьш. АллахӀ Дала оцу Ӏазабах Ӏалашбийр бу уьш. Нехан хьашташ кхочушдар хӀун ду хьуна аьлчи, хьоьца вукху айбина тӀевеана хила волуш волу стеган гӀуллакх ахь кхочушдар. Хьоьгара накъосталла дезаш, дуьненан даьхница накъосталла дезаш валахь, цуьнан ахь накъосталла дар. Хьо цуьнца царна ара а ваьлла, хьо цхьанхьа вистхила ваха везаш меттиг балахь, ахь аьлларг дийр долуш меттиг балахь, цуьнца царна вахана цуьнан гӀуллакхе хьажар. Хьоьца царна дагавала веана валахь, доггах цунах дагавалар, цуьнан хьайна хууш хила долуш долу хӀумангахь цуьнан хьехар далар. Иштта массо а агӀор, дуккха а агӀонаш бу цуьнан, хьайн бусалба вешина хьо гӀо деш хилар, хьо арца волуш хилар. Иштта хила болуш болу и нах, уьш кхана долчу къематдийнахь лазош долу Ӏазабах маьрша хир бу уьш. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дела цхьа лайш бу аьлла вайн элчано. Кху лаьтта букъ тӀехь хӀора замангахь АллахӀ Дела цхьа лайш бу. Нехан хьашташ АллахӀ Дала шайн куьйга делла цхьа лайш бу боху. يفزع الناس إليهم في حوائجهم, шайн цхьа хьашт Ӏотта ма-деллинехь, шайн цхьа хӀума накъосталла ма-эшшинехь адамаш шайга дӀахьовдуш, АллахӀ Дела цхьа лайш бу шуна кху лаьтта букъа тӀехь. وأولئك الآمنون من عذاب الله. Иштта хила бош болу и ши лайш, и Делан лайш боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш жоьжахатин Ӏазабах маьрша хир бу. Цундела кхаъ бу-кх, нагахь санна нах хьуна тӀе богӀуш балахь, кхаъ бу хьуна, нагахь санна нах хьоьца дагабийла богӀуш балахь, хьоьга хатта богӀуш балахь, хьоьгара гӀо-накъосталла оьшуш хьуна нах тӀеоьхуш балахь, кхаъ бу хьуна, жоьжахатин Ӏазабах маьрша хир ву боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма нид бӀаьстенехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, نجد أن الله تعالى ذم من يكتم النعمة وقرنها بالبخل. АллахӀ Дала ниӀматаш гучудаха боху, цуьнан бӀаьстенехь долуш долниг хӀун ду хьуна аьлча, и ниӀматаш ахь хьулдар ду хьуна, и АллахӀна ца дезна хьуна. Иза АллахӀ Дала хӀоттина хьуна, бӀаьрмецкаллех хӀоьттина хьуна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: الذين يبخلون, шаьш бӀаьрмецкалла еш берш, шаьш комаьрша боцуш, ويأمرون الناس بالبخل, нахе иштта бӀаьрмецкалле кхойкхуш хила бош болниш, ويكتمون ما آتاهم الله من فضله. АллахӀ Дала Ша, сийлахьчу АллахӀ Дала Ша шайна делла хила долуш долу ниӀматаш хьулдеш хила бош болу нах аьлла, АллахӀ Дала хьан гучубаьхна уьш. АллахӀ реза вац царна. وحذر نبينا صلى الله عليه وسلم, иштта вайн Элчано а вай хьалаш дина хьуна, من لم يظهر آثار النعمة عليه, Делан ниӀматаш шена тӀехь гучу ца долуш хила волуш волниг, ولا يقضي حوائج الناس بها, нехан хьашт, Дала шена бина дика белхаца нехан хьашт ца Ӏош хила волчунна кхерам белла хьуна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо боху: كل عبد, муьлхха лай, أنعم الله عليه نعمة, АллахӀ Дала шена ниӀматаш делла хила волуш волу муьлхха лай, فأسبغها عليه, и ниӀматаш шена тоьачул а совдевлла, шегахь таро, аьтто бош хила волуш волниг, ثم جعل من حوائج الناس إليه, цул тӀаьхьа нехан хьашташ, наха хӀокхуьнга хьашт хиллехь цхьана хӀумангахь, فتبرم, цул тӀаьхьа и нехан хьашт кхочушдар и дӀавирзинехь, فقد عرض تلك النعمة للزوال, бакъдолуш, и шегахь долуш долу диканаш, и шегахь долуш долу ниӀмат дӀадаларе гучудаьккхина хьуна цо боху. Кхечу хьадисангахь: إن لله أقواما, АллахӀ Делан цхьа лайш бу хьуна кху лаьтта букъа тӀехь, اختصهم بالنعم, АллахӀ Дала хьакъастийна, шайна дуккха ниӀматаш делла дӀа лайш бу хьуна. لمنافع العباد, шен бисина болуш болу кхечу лайшна пайданен делла цо царна иза. يقرهم فيها, АллахӀ Дала и ниӀматаш цаьргахь латтор ду хьуна, ما بذلوها, цара и ниӀматаш шен вежаршна дӀакховдош мел ду. فإذا منعوها, амма и ниӀматаш цара шайн куьг дӀахьабдинчул тӀаьхьа, نزعها منهم, АллахӀ Дала цаьргара схьа а эцна, فحولها إلى غيرهم, АллахӀ Дала кхечуьнга хьовзор ду хьуна иза. Хьоьгахь Ӏилма далахь, хьоьгахь куьйга говзалла елахь, хьоьгахь муьлхха аьтто балахь, хьо миччахьа дош лелаш валахь, хьайна хууш хила долуш, АллахӀ Дала хьуна делла ниӀмат ду иза, ша дерриге а. Оцу ниӀматашца хьайн бусалба вежарш хьайна далуш дерг хьо дан гӀерташ валахь, и ниӀмат хьоьгахь лаьттар ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хьайна далуш хила долуш долу хӀума и ца деш валахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала хьоьгара схьа а эцна, кхечуьнга дӀа а лур ду иза боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн делла хила долуш долу ниӀматаш АллахӀ Дала кхин совдогӀийла вай. АллахӀ Дала кхин беркаташ совдогӀийла вай. Вовшех хьовсарехь, вовшех дог лазарехь АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу цхьа вежарий дойла вай. Цундела ниӀматаш хьехадар, и ша хӀун ду хьуна аьлча, и ниӀматаш хьехадар ду хьуна, ша дерриге а цуьнан чулацам бу хьуна, ша и ниӀматаш АллахӀ Деле дахкар. АллахӀ Дала ша хьуна бинчу дикачу балхана хьуна йина комаьршо и хилар. АллахӀ Дела, хьуна комаьршо йинарг АллахӀ Дела хилар, хьан говзаллиций, хьан майраллиций, хьан Ӏилма совдаларций, хьан кхетам совбаларций, хьан хӀумма хилла ца хилар, и ша дерриге ниӀматаш АллахӀ Деле ахь дӀадахкар, оцунна тӀехь, алхьамдулиллахӀ, ахь бахар, иза нийса некъ бу хьуна, амма галбаьлла хила болуш болу некъ и хӀун бу хьуна аьлча, иза ду хьуна хьайн говзаллиций, хьайн тахкъаьлла хиларций, хьайн майраллиций нагахь санна и ниӀматаш эхь даьхна моьттуш, и ниӀматаш хьайга хьо дерзош валахь, хьой цу тӀехь хьакъ вара, хӀан-хӀа, хӀара суна догӀуш дара аьлла ойланца хьо валахь, АллахӀ Дала цу хьан ца эс иштта хила болуш болчу нахана Къарун хьахийна, Къарунас аьлла-кх: «ХӀунда ца бо ахь хастам АллахӀ Далла, хӀоккхул хьайна бахамаш белла хилча? АллахӀан хастам хӀунда ца бо ахь? Эхартан кечам хӀунда ца бо ахь? Дика стаг хӀунда ца хуьлу ахь? СагӀанаш хӀунда ца ло ахь? Накъосталла хӀунда ца хуьлу хьоьгара?» аьлла, цуьнга аьллачу хенахь, цо аьлла-кх: «قال إنما أوتيته على علم عندي». ХӀара шегахь долуш долу хӀара бахам, хӀара хьал, хӀара ша дерриге а соьгахь долчу Ӏилман, со кхунна хьакъ волу дела Дала делла ду суна аьлла. Цундела АллахӀ Дала хӀун дина цунна? АллахӀ Дала шен гӀаланашца шен бахамашца АллахӀ Дала латта дакъа а дина, латта чу вахийтина иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. АллахӀ Дала шен оьгӀазваханах Ӏалашдойла. Цундела, бусалба вежарий, аьтто буй хьан, таро юй хьан, Ӏилма дуй хьоьгахь, куьйга говзалла юй хьоьгахь, муьлхха хӀумангахь хьайн бусалба вешина нагахь санна хьо гӀуллакхе хьош валахь, хьо хьайна Дала делла хила долуш долу ниӀматан шукур деш ву хьуна, и ниӀматаш совдуьйлуш лаьттар ду хьуна, АллахӀ Дала беркат дийр ду хьуна. Амма эццигахь хьо бӀаьрмецкалла еш хьо валахь, хьо накъост вацахь, АллахӀ Дала и говзалле хьуна беркат дӀаойбур ду хьуна. И хьоьгахь йолуш йолу говзалла, хьоьгахь долуш долу хьал АллахӀ Дала и ниӀматаш хьовзийна, кхечахьа дӀа а дуьгур долуш ду хьуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхералла лойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вовшех дика белхаш беш, вовшех бакъаш ларбинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала комаьрша хиллачарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дуккха сагӀанаш даьккхинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏилма Ӏамийначарах дойла вай, Ӏилма даржийначарах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и Къуръан дезар лойла вайна, и суннат дезар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу Къуръано, суннато ма-боккху дуьнен чохь хӀара доцу хила долуш долу дахар чекхдаккха АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, ийман лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ла илахӀа иллаллахӀ бахарца кху дуьнен чуьра ийман чохь долуш, ирсе тӀаьхье йолуш кху дуьнен чу дӀа а дуьгийла вай, кхана долчу къематдийнахь вай гӀиттархьама ла илахӀа иллаллахӀ бахарца. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дайн хьесап дойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏазабах Ӏалашдарца Фирдавс оланах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.